Donc, qqimeɣ, nniɣ-ak, deg uxxam, ttbrikuliɣ deg uxxam. Bennuɣ akken ciṭuḥ deg uxxam akka, ayen i yefray. Nekki akked gma. Nxeddem akken deg uxxam, nettbrikuli. D'ailleurs, s la tenue de travail i lliɣ. La tenue de travail ččureɣ akked ssiman et tout. Iruḥ lḥal ciṭuḥ, akken i nettkemmil kan bac ad nsellek akka sinna. Akken i les environs n 7:15 akkenni u 20. Yeɣli-d ṭṭlam, de toute façon. Ṭṭlam yeɣli-d, s wid yeɣli ṭṭlam. Donc, s win nfuk lxedma, juste nfuk, nniɣ-as kan ad, d'ailleurs, abidun ubeɣli deg ufus-iw, ma akken nekkini, ṭṭfeɣ abidun akka-ini n ssiman akka deg ufus-iw akka-ini. Mbeɛd sqerbuben, ṭṭaq, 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 ur neẓri ara menhu. D acu nekkini, portable ur t-wwiɣ ara didi, parce que llan lɛibad i yi-d-yessawlen, mais ǧǧiɣ-t kan deg la cuisine, ur s-sliɣ ara. Parce que llan lɛibad i yi-d-yessawlen, ma akken i d-leḥḥun ukessar, ma akken i d-wwḍen ɣer Semɛun, qrib leḥqen ɣer Semɛun. Yettalin d asawen. Ur sliɣ ara i portable-iw, nekkini xeddmeɣ kan, mi d-sqerbuben, sqerbuben-d tawwurt, nniɣ ḥedd akka i d-sqerbuben, lǧiran neɣ leɛmum-iw neɣ. Mbeɛd yemma ixdem akka ayen mi ẓriɣ, iɛeddi ildi tawwurt, juste ildi tawwurt, xedmen-as-d akka la police, ccurṭa, wwin-as-d le mandat de perquisition-nni, mbeɛd ki juste ẓriɣ-ten, serrḥeɣ, ẓran-iyi-d yeɛni, yeqreb lḥal, iwalan-iyi-d. Serrḥeɣ s ubidun-nni, rewleɣ. Rewleɣ, tebɛen-iyi-d. Tebɛen-iyi-d, même pas 3 mètres kan gar-aneɣ, tebɛen-iyi-d, amek ara xedmeɣ, ṭṭaliɛat s ara ffɣeɣ. Mbeɛd fetḥeɣ tawwurt, nesɛa yiwet la rentrée akken, tessufuɣ akken kra n yexxamen n leɛmum-iw akkin, rewleɣ. Rewleɣ, mbeɛd neggzeɣ deg yiwet tezribt akka-yi, ṣubbeɣ. Ṣubbeɣ anda ara rreɣ, mbeɛd tella yiwet texxamt akka-yi, xeddmen zzit, akka tiyuzaḍ, irkul akka akka-yi. Tesɛa ssqef, d taxxamt kan akka abandonnée, kecmeɣ akka deg yiwet tɣemmert, d ṭṭlam. Ffreɣ deg tɣemmert-nni akka-yi, mbeɛd nniɣ-as ad neggzeɣ akken, finalement circulin-d akk, bouclin-d akk, ttalin-d daɣen ukessar. Ttalin-d s les lampes ukessar, circulin-d akk axxam. Umbeɛd après ttḥewwisen akkenni, s dɛa i d-ufan, ttmuqulen, qqaren, wa yeqqar-as iruḥ akkinna, wayi, ttḥewwisen akk s les aṭuc-nni, umbeɛd widak ibsawen, widak i d-ulin f ṣṣur, bdan ttufren ṣṣur-nni akka, wten s aṭuc-nni, walan-iyi-d. Qqimeɣ akka ɣef tɣemmert akka-yi. Umbeɛd nni-as a ccaf aweɛni, uzzlen-d akkenni, ṭṭfen-iyi-d wa deg ufus, wa deg ufus, yenna-ak akken s la tenue de travail. Umbeɛd mi d-wwin, kecmeɣ, wwin-iyi-d ɣer la chambre-inu et tout, kumasin, yessken-iyi-d le mandat de perquisition-nni et tout, nnan-ak ad tedduḍ did-neɣ, umbeɛd zeɛma ccɣel ay ikelḥen. Ur ttqelliq ara akka, ad tedduḍ kan did-neɣ, ar Semɛun kan, yella ca ssinyiṭ. Nutni ruḥen-d usawi. Umbeɛd nniɣ-asen ihi ad ṣunjiɣ, ur ttruḥuɣ ara akkayi. Umbeɛd akked tamɣart n yemma, akked sxelɛen akk lḥala, tameṭṭut-iw, akked lxalat, akked leɛmum-iw, leɛyaḍ, imeṭṭawen, akked, parce que walan ara akk annect-nni, c'est la première fois, ak circulin-d akkit i uxxam et tout, acḥal les véhicules, acḥal, plus de 15 véhicules, c'est-à-dire les hommes de la BRI, la gendarmerie, les civils. Donc, même les civils-nni, mačči akk d ayen Bgayet, ma c'est Alger, je pense c'est Alger d-ruḥen. Parce que waḥed xemsa yid-sen, même le procureur yedda-d, yiwen deg-sen d aberkan akkenni, nnan-as procureur winna. D win d'ailleurs d-yeṭṭfen d ayen. Umbeɛd acu i xedmen, ffutin akk taxxamt-ayi zeɛma, umbeɛd xedmen akka, kumasin kksen lkader-nni n Mass Aselway, umbeɛd rnan kksen-d annay aqbayli-nni wwin-t, parce que sɛiɣ lkader n Mass Aselway akka deg la chambre, akked wannay aqbayli seddaw-as akka wwin-t, rnan wwin même lkader n Meɛtub Lwennas, wwin-tt yid-sen, umbeɛd mi ten-ɛeṭṭlen akken i d-ḥeqq-d lɣaci, parce que llan lɣaci yettnaɣen did-sen di berra, leɛyaḍ. Vraiment, après texleḍ akk lḥala. Après iruḥ-d ar ɣur-i winna, yenna-k a weldi, yenna-k, ɣṣeb ciṭuḥ, yenna-k mačči tesriḍ bzah aya, yenna-k a lḥala. Umbeɛd mi d-iwweḍ lɣaci yetteklen akkit, donc xla lɣaci angla, umbeɛd même iruḥ-d après une police. Nekk yella la chambre, iruḥ-d ɣer din ɣer ccaf-nni-nsen, win i d-yeṭṭfen akka deg ufus, yenna-yas a ccaf, yenna-yas un monde fou fi berra, yenna-yas ɣelqen aṭrik. Yenna-yas ɣelqen aṭrik un monde fou. Umbeɛd, yenna-yas qqimen sin nniṭen da ɣer ɣur-i, umbeɛd yeffeɣ ma yessawel neɣ d acu, ẓriɣ ad tafeḍ-as ruḥet-d neɣ. Après nekkini, kecmen kra n les jeunes din n taddart, amek i sen-d-xedmen, jebden-tt ɣer ukulwaṛ, nnan-as ruḥet ad nehder d ayenni. Umbeɛd yiwen après, uqcic yeldi-d ṭṭaq i la chambre, neggzeɣ si ṭṭaq. Donc jebden-tt kan ɣer ukulwaṛ, nekk neggzeɣ, ruḥeɣ. Après, xedmen akka i ruḥen. Après, nniɣ-ak belɛen-asen iberdan, ttɛeyyiḍen-asen pouvoir assassin akked ayenni, belɛen-asen abrid. Umbeɛd mi ffɣen, ruḥen ɣer la brigade n Semɛun, daɣen xedmen daɣen dinna lhul, daɣen annect-ilat, daɣen chef de brigade-nni, qqar-asen nekk ur ẓriɣ ara, msal akk wayla-sen, teqqar ur ẓriɣ ara. Chef de brigade n Semɛun iqqar-as ur ẓriɣ ara akk belli ad ruḥen ɣer dayni, neɣ ruḥen-d, neɣ netta d lekdeb, ur ttruḥin ara deg lwaḍa Mizur bla ma sawlen-ak-d, ɣer secteur-inek. Tura annect-a yewwa-yar-asen, annect-a d ayen i ibanen. Voilà amek i tella temsalt, umbeɛd après, nekkini rewleɣ. Nniɣ-ak belɛen-asen abrid, les pneus, vraiment, ad asen-rreɣ tajmilt d tameqqrant, d tameqqrant, d tameqqrant akk i la population n Semɛun akk. Parce que ruḥen-d si yal taddart. Ama d taddart-iw deg Iɣil n Bwa, ama d tudrin akk i ɣ-d-izzin, ama ukessar deg Semɛun, deg tɣiwant, vraiment, ad asen-rreɣ tajmilt d tameqqrant. Ɛeddit-ten ṣṣaḥa. Grâce à la population, wakken-nni ssukksen-iyi-d, da wwin-iyi. A Zahir, ça veut dire, ma tella leɛnaya deg taddart, ɣas ifassen-nneɣ d ilmawen, ur zmiren ara a ɣ-awin. Tella leɛnaya deg taddart, a lukan akk tudrin n Leqbayel akka i xedment, tili jamais ad awin yiwen. Jamais ad t-awin. Donc, da i ẓriɣ belli ttfukrun mi ara walin lɣaci aṭas. Walan aṭas lɣaci, belɛen-asen-d abrid, heddren yid-sen, i ten-iregmen, acu tagi d leḥqer-ayi, d acu tagi d lbaṭel-ayi. Vraiment, ɛeddit-ten ṣṣaḥa, ad asen-rreɣ tajmilt tameqqrant i la population, grâce à la population, parce que ssukksen-iyi-d. Tili wwin-iyi. On est d'accord a Zahir, keččini d ameɣnas n teqbaylit, ulac acu txedmeḍ, ulac acu tukreḍ. Ulac. Ur nɣiɣ, ur ukireɣ. Ɣur-i déjà acḥal, nekkini ẓriɣ rǧiɣ-t wass-agini, rǧiɣ-t yeɛni, parce que déjà ɣur-i acḥal ur ffiɣeɣ si taddart, ẓriɣ d acu yellan, ẓriɣ d acu nnat. Akka, d wagi d amennuɣ daɣenni, amennuɣ daɣen d win yettkemmilen ɣef timunent, le combat continue jusqu'au dernier souffle de ma vie. Nekki akka, voilà. Amennuɣ d win yettkemmilen, d wa d-iniɣ daɣen i yimeḥbas daɣenni. Am ass-ayini, ad d-tuɣalem akkit, ad d-teffɣem. Voilà. Am akken i s-iqqar Mass Aselway, yenna-yas, nekkni s Iqbayliyen, leḥbas ur ɣ-zmiren, ɣas bdut targagit si tura. Mačči s leḥbas-nwen s wacu ara tekksem l'idée de l'indépendance. Voilà.